Shalom semua, anak-anak Bapak Yahweh yang sangat dicintainya. Pada saat ini saya bersyukur karena saya dapat mengongsikan apa yang saya terima daripada Bapak Yahweh. Jika kita mau dipakai oleh Bapak Yahweh, kita haruslah rendah hati dan juga siap untuk melaksanakan setiap perintah daripada Bapak Yahweh. Saya melihat tangan kanan Bapak Yahweh di tengah-tengah tapak tangan Bapak Yahweh adanya salib. Lalu Bapak Yahweh menanam tanda salib itu di dahi saya, yaitu di sebelah sini. Dan saya merasakan tanda salib itu benar-benar ditanam dan dimasukkan ke dalam kulit saya. Lalu Bapak Yahweh memerintahkan saya untuk memberitakan Injil dan saya mentaati perintah itu. Ketika saya sudah menyelesaikan misi penginjilan saya fase pertama, saya melihat di dahi saya adanya sinar salib yang sangat terang dan bercahaya. Lalu Bapak Yahweh berbicara kepada saya seperti ini, "Anakku, jangan dedakan sinar cahaya salibmu, karena kamu akan dapat kesan." Dan saya tidak pernah mendedakan sinar salib itu. Bapak Yahweh berbicara kepada saya bahwa tanda salib di dahi saya itu adalah menandakan saya ini adalah milik kepunyaan Bapak Yahweh yang tidak dapat disangkal lagi. Dan tanda salib itu adalah hanya di antara Bapak Yahweh dan saya. Lalu saya bertanya kepada Bapak Yahweh, mengapa hamba-hambanya yang lain mendedakan sinar salib itu? Dan Bapak Yahweh berbicara kepada saya bahwa itu adalah atas izinnya dari Bapak Yahweh. Dan kemudian itu saya melihat tanda huruf T besar di bagian sini, dan Bapak Yahweh menjelaskan kepada saya bahwa tanda T huruf besar adalah adanya perlindungan daripada Bapak Yahweh untuk saya. Kemudian saya melihat adanya tanda burung merpati yang saya terima daripada Bapak Yahweh, yaitu terletak di sini dan di sini ada 2 burung merpati, dan Bapak menjelaskan kepada saya bahwa itu adalah Roh Kudus. Roh Kudus itulah yang menuntun saya untuk hidup dalam kekudusan dan kebenaran. Ada 3 tanda yang telah saya terima daripada Bapak Yahweh. Kita sudah menjadi milik kepunyaan Bapak Yahweh dan adanya perlindungan daripada Bapak Yahweh untuk kita, dan juga adanya Roh Kudus yang kita terima untuk menuntun kita hidup dalam kekudusan dan kebenaran. Haleluya, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin.